obtener la derivada de la función f de x igual a x por el coseno de x al cubo. Entonces, en este ejemplo se va a decir que el valor de u es x y el valor de v es coseno de x cúbica. Entonces se va a utilizar la fórmula que dice que si se tiene u por v, la derivada de u por v va a ser igual a u por la derivada de v más v por la derivada de u. Entonces esta fórmula se va a aplicar para resolver la derivada de la función f. Entonces se tiene que f' es igual, de acuerdo a la fórmula, es el valor de u por la derivada de v. Entonces se escribe el valor de u, que es x, por la derivada de v, que es el coseno de x cúbica. Luego menciona la fórmula que es más v por la derivada de u, entonces queda más el valor de v, que es coseno de x cúbica, por la derivada de u, es decir, la derivada de x. Aquí se observa una derivada sencilla. La derivada de x resulta 1. Sin embargo, para resolver la derivada del coseno de x cúbica, se va a utilizar la fórmula que dice que la derivada del coseno de u va a ser igual a menos el seno de u por la derivada de u. Entonces se va a utilizar esta fórmula. Entonces va a quedar de la siguiente forma. Se tiene que f' o derivada de la función f es igual. Esta x no cambia, queda x por la derivada del coseno de x cúbica. Se aplica esta fórmula y se tiene que la derivada de un coseno es igual a menos seno de u. Entonces aquí va a quedar x por menos el seno del valor de u. En este caso el valor de u es el argumento del coseno, es decir, el valor de u es x cúbica. Y luego menciona la fórmula que esto se tiene que multiplicar por la derivada del valor de u, es decir, por la derivada de x cúbica. Aquí en esta parte se tiene el coseno de x cúbica por 1, pues resulta lo mismo, entonces queda más el coseno de x cúbica. Ahora se tiene esta derivada, la derivada de x cúbica resulta 3 por x cuadrada. Entonces el resultado de esta derivada, 3x cuadrada, se va a multiplicar por esta x. Entonces se tiene que la derivada de f es igual 3x cuadrada por x resulta 3x cúbica por el menos seno de x cúbica. Entonces el menos se va a escribir al inicio. Entonces así queda menos 3x cúbica por el seno de x cúbica. Y falta escribir más el coseno de x cúbica. Entonces, este es el resultado de la derivada de la función f. Gracias por su atención.